Oh bello giovane! Ma che è una calunnia! Statte zitto ca te rompo 'o Io te lo dicevo che nun me manna tutti i moneti Ma tu niente, niente! E che c'entra? Ma quanno 'a calunnia va trovata. Che era sottoscrizione firmata da 10 femmine tedesche, con nome, cognome e indirizzo. Va trovando 'a calunnia. Ha detto anonimo! Che se capisce, ignorante. In lettere malamente, accussì si chiama. O nomine. Tu mo capisci perché chi ti fa amore con questa 3 anni era una barcatore di Poi ma tu ci mamma. Ma dove stava la caccia? Ma tu la vista di a qualcuno? Ma vedi che è femmina, vedi. Papà, ma quando è che posso scusare pure io per battere un po' la moglie? E vatta, vatta! Così che la da feccanda! Senti questa parola! È un bar dell'educazione, capito? Io no, non so. Buonasera, mezzanotte. Camilli! Apparecchio dalle noci! Ma ogni tanto loro ci fanno. E forse si fa arrivare via le Francia. È mezzanotte. È una giornata buona, sì. E allora, i mezzi era mala sera, invece. Ah, perché ne? Faciteci a facile. Ah, Leonò. E se no femmina con femmina. Leonò, a noi, o cinematografo non ci piace. Oh, eh? E non voglio davvero. Eh. Faciteci a Pasquale. È meglio. È meglio che no, mezzanotte. O meglio o peggio, nessuno lo sa. Leonò, noi tenevamo un figlio e non lo troviamo. Sa chissà dove sta. Sta parte che affrontiamo. Eh. E si vede che già lo pensi piccolo. Facitela e dici facessimo ma. Oh, papà. Ma quale papà? Così, ho capito questo. Mezzanotte, ma quale papà? Tu sei un uomo. Figli ma Carolina è incinta. Aspetta un figlio a Giovannina. Ma tu, ma tu mi stai mirando mi stai dicendo? Papà, Non è possibile, figlio mio. Tu si va a Germania, non è possibile. ma, ma non sapete No. niente. Io quando si va a Germania, avete 3 giorni di licenza. E così è da tua Carmelina a Roma. Eh, Bello! Bello, Pasquale, non lo so! eh, che volete da me? Un bicchiere di vino stai facendo guai. Io chiamo! E come si chiama? Ah, cavolo, ti ho fatto una cosa! Aspetta. Ecco. E mo, e mo dovere mio è come l'ha già scusato forza, papà. E si capisce! Subito! Nero subito! A più presto, a più presto. Ah, ma devi coraggiare la macchina. Tu vai con me. Eh, E perché? Non dovete essere la mamma! Ehi! Lasciala! Lascia! Lascia! La Questa va bene, non è oro! Io pure che aspetto, ma un regalo! Ci voglio ragione! E la tua chiamata andando al ferro. Allora la trovo io. Ma signora, ma non mi altri voci! Lascia! Ma che stava a te, Allora, il nome della legge, ma cosa? Venivo che mi dichiaro da destra. Ti dai un figlio! Ti dai un figlio! Ma vedi, non può essere, è una bugia. Eh, Francesco! Ma come? Poi, Ma che ne so? Ah, niente, niente, fossi io pure tu a Roma ero per A forza maschio lo fa! A forza maschio! E quando va l'uomo non sa che te ne scurriato. Pasca, è che lei non riesce. Forse stai facendo bucata, forse stai cucinando. Francesco! E basta! Cucina! Ma siamo buonasera. Io, buonasera. E mi pare che sono gomma pure io. Che dici tu? Mamma. Eeeh! E che passò? Ce l'ha ci fatta sentire la forza. O Parlamento sta aspettando a te, ora. E io non parlo, vero? Ci sono norme serie. Io non dico niente. Pasqua. Pasqua non parlare. Io sono qua dei figli come te. E capisco molte cose prima di parlare. Oh, è bello, la scala. Tieni la psicologia in capo pure. Oggi, noi siamo stati con le donne. Ciao. Tu non sai come stanno i fatti. Non parlare, E se vuoi fare? non parlare. Non parlare. Ma mo cazzo io sono tutto cosa, prima no. Anzi, sai cosa dico? È meglio che ti stai zitto. E questo, che cosa? No signore, Ah. che qui mi state consigliando a me non sta zitto. E zitto non sto. Non mi fai sti sport, che ci parlo. Ma secondo me sta sta. Ma ci parlo. E se ti sta a sentire. Dai, dai, sta bene. Ma ci parlo. Oh. Pensavo stanno a sentire. Ma non sono nome sei, ma oh. Ma ci parlo, ci parlo, ci parlo. Pasqua, ma tu stai zitto o parla? Ma ci parlo mi dice che mangia zitto. Madonna. E allora parla e state zitto. Capisci che mangia sta zitto? Dice ti parla la bocca a me non va a nascere. Io sono un nome serio. E questo, è perché io sono un nome tagliato. Umaro, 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 taca per me, mamma mia, mamma taca per me. Come ci vogliamo questi sceneggiati, dai. E ecco vieni a casa di una cosa. Si mi è arrivata l'ultima minuto. Oh. Dai, sì. Ehi, Tu io te lo faccio. Film bottiglione, la ragione. E ne è asciugato, non è asciugato, non è coppo su. Figlio, non devi nessuno diritto. Io a Roma ho fatto il cibo. Ah, No, ma non li straccia, ti voglio bene, pensa E tieni mente. Come sapete? Pascal, Pascal! Pensa come sta. Pascal, Pascal! Pensa come ti chiama. Ma la sentiamo c'è chi che bello le microfono. Ah, già parla, già parla, già parla. Ma perché non è spazio come fa tanta gente? Ma vattene in Venezuela, all'Uruguay o Paraguay, a cosa passano tanta guai! Ah! Ma fatta sparare, dai. E poi, ma allora, io mi sento parlare poco grosso ma tutti. Ah, senti, Totò, tu puoi sapere, sto a figlio di Giovannino che ho portato. Figlio di Giovannino, figlio che ha figlio non ha fatto niente. Spiegati, giù me. Non ci spiega, non ci sta così bene. Non ha potuto fare niente. Figlio, non ha potuto fare niente. Ma te l'ho detto almeno. C'era bisogno, non aveva ricevuto nessuno. No, la mamma. C'era proprio l'impossibilità fisica e materiale. Ehi, tu sì, sì. Ma non devo dire a fare. Ma no, signore, io non mi perdo. Ma forse non ci capito buono. Poi dice, a Giovanni, tu dove è la Roma? Allora mi ha detto la così. E poi la cosa più. Ma quando riporto, viene qua, questo riporto. Ma che è stata a Roma? E vabbè, è stata a Roma. Non sente che c'è stato. Ma ma mi pigliate qua, non mi si può sapere. Mi sapete non voglio mortificare apertamente al tuo figlio. Toto, io non voglio scomigliare con Come no? Era la situazione di uomo, sono un miracolo ci avevo fatto un da fare. Non era possibile. Non era possibile. Non era possibile. Ma che stai dicendo? Sì, tua figlia ti devo portare sulla bocca. Figli mi Carlini non E ma io. Con mio figlio di Giovanni non è più. Sì, sì. No, ma ci mi stai entrando? Non ti riesci no. Sai che fa? Mi figlio mi Carlini, la porta mia fra e faccio un pizzico quando dice. Giovanni, tuo figlio non ha fatto volta, un figlio di Carmelina non ha fatto niente. Ma allora chi sei? Fronte a me, che lo può fare? Ma poi la cosa più. Ma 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 vogliamo siamo pronti, sto ricordo. E ma bisogna una persona seria mette a scuglio frutti, mi sa che. E allora che fa? Ya, che fa? Mette i mani bene. Le mani bene. Ho scritto faccio pure con Gesù. Giovannino, figlio di Padre mezza volta, un figlio di Carmelina, non ha fatto niente. Signore, lo signore si parole non so già. No, è venuto l'accordo. Giovannino, figlio di tanto mezza volta, un figlio di Carmelina, non ha potuto fare niente. E io faccio sopportare la figlia da Carmelina, ha dissolato. Stai dicendo? Ma chi sono sposi? Ma chi sono sposi più non fanno parte Come sei tu voglio bene? Da dove sta sempre a me? Chi sta a Roma non ci stai. Oh Gesù, e allora perché va? Ma chi ti ha trovato una persona a sapere? La verità. La verità. Ma tu dici che saccio? L'onore è figlio del sacro, o sei sposo o marito. Sei stato pure tu dietro a quello che ti Io sono stato vogliato. E lo faccio tu Ah, ci capite tutte cose. Ma si deve d'accordo. Non ci dici come da tu. E va. E sapete, ma dove figli per sacro? Ma la sposa oggi. Non posso sapere nada voi. Ma dove figli per sacro? Ma la sposa oggi. Allora, Ha ragione, ha ragione. Allora posso stare poco senza me, la faccia tu, capito? Non posso sapere ancora. E sapete, ma dove figli per sacro? Ma la sposa oggi. E sapete, ma dove figli per sacro? Ma la sposa oggi. Ma dove figli per sacro? Ma la sposa oggi. E sapete, ma dove figli per sacro? Cosa scusa? Oggi. Guarda, ma non ha psicologia progressiva. Casto mierdo! Mierdo! Ah, forza no! Ah, ma ciste, non sono venuto per i sani, ma per i mali. Ah, mamma mia, che uè. Ma dove veramente hai fatto i chiamboni? Ma allora tu sei tu la veste di terrece, che fa? Za! Za! Allora, le potete su. Oh no! Sangue alla testa! Stendiamola sul letto. Sì. Uomini, uscite fuori. Chiamata fuori. L'hai in un ma tu hai in un E non avete rispetto quando non si sente male. Mamma mia, si sente poco. Dottore, faccio a strada, grazie. Atterrava direttamente. Io sono stoico, fermo passando la camera. Ok, io non credo. Faccio anche non lo faccio, ma più lo faccio un po' che vino, non mi mangiare. E allora va avanti. A dove altro? Apre a mamma. E non è possibile, perché quella se si la camera di togliere. Poi, troppo, la guerra vogliamo una persona anziana, ma su questo, in la camera con me. E dopo, e dopo. Ma non preoccupate, perché se cardiata Carmelina qui essere compagnia. E che te la fa? Poi ma tu sai che fa testa che tu si baccalà. E tu, ah, viene che scusa, è ginecologo. Ma tu stai dicendo? La mattina, appunto, se Carmelina vede. A figlio. Sant'Anna, San Gioacchino, San Gerardo. Pascal, Pascal! Dove l'hai rimessa? Ma la sposa oggi. Pascal, Pascal! Dove l'hai rimessa? Ma la sposa oggi. Mamma mia, pensavo! No, pensavo! Francesco che se non me l'aveva fatta! Francesca, Francesca! C'è una sigaretta non controllare. E che lo male! Oggi tutto anni vasco no! Pascal, Pascal! Dove l'hai rimessa? Ma la sposa oggi. Ma come muore, mannaggia morte? E uè, ma come stai così, quando? Perché non ne aveva, va bene. Quando lo mio dice che Carmelina non è pre. Ehi, ma cosa? Pensavo, hai visto che hanno diventato questi ragazzi? Ragazzi, ma voi ragazzi? E beh, chi tanto viene appassionato a fronte, ti sa asciugare male a mattina. Sì, è la vita mazzicata, è chiamato 10 bastoni, ma.